Já, með 2-0 tap niðurstaðan, hver er svona fyrstu viðbrögð til leik? Jú, þeir voru bara sterkari aðalinn dag og þetta er alltaf bara hörku gott hefðalið og þeir voru bara betri á tvö skilið. Svona miðað við fyrri hálfleikinn þá voru svona síður slakari aðalinn og jafnvel hægt að fara rauk fyrir voru jafnvel betri svona fyrsta hálftíman en sem kemur þetta mark sem svolítið slæri ykkur niður. Já, það var margt jákvætt í okkar leik og svona þeir voru hættulegri komast í betri færi. Við hérna vorum ekki alveg kannski nú grimmir og síðasta þriðung, en það eins og ég segi, það var margt jákvætt en þeir voru sterkari í hérna, að segja skipti máli. Þið voru ofta að koma ykkur í svona ágæti stöðun en kannski vantaði hvað svona gæðin á síðasta þriðungnum til að það er bara að klára sókninar? Já, við komast einmitt í bara fínar stöður og í færi í raunni en já, náum ekki alveg að svona að gera okkur mat úr því, þannig að það er náttúrulega fúlt, það var margt jákvætt en hérna, þeir FH-ingar voru sterkari í þessu sem skiptir máli. Jú, skiptiðu markmann fyrir leikinn í dag, er Halldór eitthvað tæpur eða? Já, nei, það var bara, það er hörku samkeppni og við höfum bara verið frábæra á æfingum, þannig að það er bara að við erum með tvo frábæra markmenn og þeir eru bara báðu skilja að spila, þannig að það er bara aðeins verið að bjóða sig áfram. Það er skagaliði næst sem verður alvöru barata, verður Guðjón kannski í markinu þá líka? Já, við sjáum bara til hvernig bara vikan er og það kemur bara ljós á laugardaginn. Gangi vel.